Mora daoibh ar maidin, cén chaoi a bhfuil sibh, an bhfuil sibh go maith? Inniu an Mháirt an 20ú lá de mhí Dheireadh Fómhair. Yeah, sin an dáta atá ann ar maidin agus tá sé beagáinín tar éis a 8 a chlog. An tseachtain seo caite, chan mé amhrán álainn daoibh. An gcuimhin libh an chaoi a chuaigh sé? Chuaigh sé mar seo. Oíche Shamhna is báirín breac, Fáinne is cnónna is báirín breac, Oíche Shamhna is báirín breac, Is maith liom Oíche Shamhna. Agus cá bhfuil an báirín breac anois? Umm, d'ith mé an báirín breac. Tá an báirín breac síos i mo bholg. Agus bhí sé go blasta. Agus, ná déanaigí dearmad, an gcuimhin libh go bhfuair mé an fáinne? Yeah, tá mé chomh sásta go bhfuair mé sin. Yeah. Bhuel, ar aon nós, tá rud eile le taispeáint agam daoibh ar maidin, agus amhrán nua. Fan go bhfeicfidh sibh. So casfaidh mé an ceamara timpeall agus osclóidh mé an doras. Osclóidh mé an doras daoibh. Now sin an doras oscailte agus féachfaidh mé amach an fhuinneog. Yeah, osclóidh mé an doras tosaigh agus breathnóidh mé suas sa spéir. Conas tá an aimsir amuigh? Bhfuil sé fuar nó bhfuil sé te? Bhfuil sé tirim nó bhfuil sé fliuch? Conas tá an aimsir amuigh? Tá sé ag cur báistí beagáinín, ooh, beagáinín fliuch. Plip plap plí, tá sé ag cur báistí. Tá sé fliuch, tá sé fliuch, plip plap plí. Ach níl sé fuar, ach beagáinín fliuch. Hmm. So, le cúnamh Dé, beimid in ann dul ag spraoi. Ó, rud eile a thugaim faoi deara. Crann mór! An bhfeiceann sibh an crann mór? Agus níl duilleoga ar bith air. Cá bhfuil na duilleoga? Tá siad ar an talamh anois, nach bhfuil? Tá an crann sin lom. Tá an crann. Na héisc ag snámh anonn agus anall, nach bhfuil siad ag déanamh go maith ansin? Chomh sásta. Agus an bhfeiceann sibh an rud mór ansin? Sin an rud is mó a thaitníonn liom san umar éisc. Sin bád. Seanbhád, old boat, seanbhád agus tá poll mór air ansin, tá poll eile ansin air agus feicim ceann beag bídeach amach chun tosaigh. Tá 3 pholl sa bhád agus snámhann na héisc isteach agus amach as sin, nach ea? Snámhann. Cad eile atá anseo agam daoibh? Tháinig an fear lena lón, lón amháin, 2 lón, 3 lón! Agus tógfaidh mé amach mar seo iad. Ó, tá múinteoir ag teacht! Ó, cé hí seo ar maidin? Dia dhuit ar maidin! Cén chaoi a bhfuil tú? Tá an ciseán folamh anois, nach bhfuil an ciseán mór buí, tá sé folamh. Cuirfidh mé na lóin ar ais arís sa chiseán daoibh. Yeah, beidh siad ansin daoibh i gcomhair am lóin, nach mbeidh? Tá na soilse ar lasadh anois sa halla, feicim go bhfuil, ach ní fheicim na páistí. Níl na páistí ar scoil go fóill, ach tiocfaidh siad go luath. Cá bhfuil na páistí? Tá siad sa bhaile, is dócha. Nó b'fhéidir go bhfuil siad ag teacht ar scoil, níl fhios agam. Tagann páistí go minic i gcarranna chuig ár scoilsa, nó siúlann siad, b'fhéidir, anois agus arís. Is mise an madra, woof, woof, woof. Mise an traein, puff, puff, puff. Mise an sicín, cheep, cheep, cheep. Mise an carr, beep, beep, beep. Nach raibh an ceann sin go maith? Bhí sé go deas. Bhuel, tá scéal agam daoibh ar maidin. Seo scéal nua. Seo é Eoin agus is fear dóiteáin é Eoin. Tá Deifir ar Eoin ar maidin. Deifir, sin he's in a hurry. Yeah, he's in a hurry. Cén fáth go bhfuil sé in a hurry? Tá deifir air mar tá tine ar lasadh áit éigin. Tine agus tá cabhair ag teastáil ó na daoine. Is fear dóiteáin é Daidí Freddie freisin, yeah, agus tiomáineann sé an t-inneall dóiteáin mar seo i mBaile Átha an Rí, sea. So casfaidh mé an leathanach timpeall. Tá deifir ar Eoin. Eoin, tá sé sa leaba. Éirigh suas, Eoin! Is é seo mo chóta. Seo cóta Eoin. Yeah, cuir ort do chóta, a Eoin. Tá sé ag cur báistí. Plip plap plí. Tá sé ag cur báistí. Tá sé fliuch. Tá sé fliuch. Plip plap plí. Seo mo chóta. Mo chóta. Tá mo chóta dubh, nach bhfuil? Cóta dubh. Ach tá cóta Eoin sa leabhar. Tá dath, cén dath atá air sin arís a pháistí? Tá an ceann sin ar eolas agat, tá dath buí ar chóta Eoin. Is í seo mo bhuatais. Fan go bhfeicfidh mé. Buatais! Tá buataisí aige! Fan go bhfeicfidh mé. An bhfuil buataisí orm ar maidin? No, níl buataisí ar an múinteoir. Sin bróg, nach ea? Tá bróg ar ar Mr Naughton ar maidin agus is aoibhinn liom an rud seo atá ar an mbun. Sin an t-ainmhí is fearr liom ar domhan. Capall! Now sin go deas. Hop leat a chapaillín, seo linn ar an aonach, Hop leat a chapaillín, siar amach an sliabh linn, Hop leat a chapaillín, fillfimid roimh oíche, Beidh ribíní ar do mhoing agam is iad ag gabháil na gaoithe. Nó an ceann seo. Is buachaill bó mise, hó hó hó, ag marcaíocht ar mo chapall ó. Is buachaill bó mise, hó hó hó, hip hip hó hó hó. Á, anois tá mo bharraicíní fuar, ó fuar! Cuirfidh mé orm mo bhróg arís. Á, agus na hiallacha, osclóidh mé na hiallacha, á, déanfaidh mé sin ar ball. Á, anois tá mé sásta. Bhuel, sin í mo bhuatais. Anseo, seo é mo hata. Tá hata ar a cheann aige, nach bhfuil? An bhfuil hata ormsa ar maidin? Fan go bhfeicfidh sibh. Ní fheicim aon rud ar mo cheann. No, níl tada ar bith ar mo cheann. Níl gruaig ar, ar Mr Naughton ach an oiread. Tá Mr Naughton maol, ach is cuma liom. Is é seo mo mhadra. Madra, nach bhfuil sé go deas? Agus tá coiléar ar an madra, tá dath gorm air. Is úinéir deas é Eoin. An bhfeiceann tú an chaoi a leagann sé a lámh ar an madra? Ah, fanfaidh an madra sa bhaile agus rachaidh Eoin amach ag obair. Brostaigh, Eoin! Tá tine sa bhaile! Is é seo m'inneall dóiteáin. Ó, inneall chomh mór. Ní an bhfuil an madra ag teacht, fan sa bhaile. Níl sé slán sábháilte do mhadraí a bheith ag dul san inneall chomh maith. Maidrín dána. Téann Eoin isteach sa san inneall dóiteáin agus tiomáineann sé amach as an stáisiún é. Ach cá bhfuil na fir eile? Cá bhfuil Daidí Freddie? Ní fheicim é sin sa phictiúr, b'fhéidir go bhfuil sé san san inneall dóiteáin cheana féin. Is é seo mo phíobán uisce, anois tá sé ag troid i gcoinne na tine. Maith an fear! Múch an tine! Múch an tine, Eoin, múch an tine! Tá an-obair á dhéanamh aige, is fear láidir é. Bhfuil Mr Naughton láidir? Fan go bhfeicfidh sibh. Oh! Ná, níl mé láidir, ach is fear láidir é Eoin, mar tá sé deacair greim a fháil ar an bpíobán sin. Tá an t-uisce ag stealladh amach chomh chomh tapa as. Stealladh, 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 sh. Ach cá bhfuil, cad é? Rith sé amach as an stáisiún agus ní raibh bríste air. Tá bríste orm, seo mo bhríste, tá dath liath air. Eoin! Cad a tharla? Anois tá náire air, rinne sé dearmad ar a bhríste. Ach ní tharlóidh sé sin arís. Ach ar aon nós, Eoin, rinne tú obair mhaith mar mhúch tú an tine. Agus shábháil tú an áit, go raibh míle maith agat Eoin, now téigh abhaile agus cuir ort do bhríste! Maith an fear. Ó tháinig! Tháinig do mhaidrín leat, cheap mé gur fhan sé sa stáisiún, ach níor fhan. Agus sa spéir? Éiníní! Aon cheann amháin, dhá cheann, trí cinn! Éiníní ag eitilt sa spéir. Now sin go deas. Bhuel a pháistí, casfaidh mé mo ghuthán timpeall uair amháin eile. Críochnóidh mé leis seo, tá Oíche Shamhna ag teacht agus ba mhaith liom go raibh maith agat a rá i dtosach. Yeah, go raibh maith agat as an méid oibre atá déanta agaibh ó thús na bliana. Bhí sibh ar fheabhas agus bhaineamar an-taitneamh as. Níl le rá agam anois ach Samhain shona díbh a rá agus má chloiseann tú Mr Naughton ag rá Samhain shona, an freagra ná Samhain shona duit Mr Naughton freisin. Tá go maith agus feicfidh mé sibh go luath, b'fhéidir ag am spraoi, le cúnamh Dé, stopfaidh an báisteach ach cloisim plip plop plí, tá sé fós ag cur báistí, tá sé fliuch, tá sé fliuch, plip plop plí. Hmm. Slán.